Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Тодмо луизы улосчиосмылэн нимъёссы, кинъёс Ижкар Думае быръёнъёсын «Единая Россия» партилэн списокысьтыз нырысетӥ куинь интыосты басьтозы. Со Россиысь Спецстройлэн тямыс номеро управлениезлэн кивалтӥсез Алексей Прасолов, элькунысь дышетонъя но наукая министрлэн воштӥсез Зоя Суворова но Ижкарысь медициная кун академилэн ректорез Николай Стрелков. Соосты шараяз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв журналистъёсын пресс-конференцияз. Удмуртилэн кивалтӥсез элькунмылэн шоркарез сярысь таяз пресс-конференциын трос вераськиз. Кылсярысь, точечной нимаськись лэсьтӥськон пумысен ик. Али шоркарын кӧня ке интыосын соин валче лэчыт югдур кылдэмын. Элькунлэн тӧроез шуиз, со таӵе амалэн лэсьтӥськонлы пумит, но пусйиз: нырысетӥ толшорысен градостроительствоен герӟаськем ужоскетъёс республикалы сётэмын. Самый главный документ, мы говорим, генплан города. Я вам могу сказать, он уже 33 раза менялся. И делали такой генплан, какой нужен был кому-то персонально. Те рекреационные зоны, которые не должны были никогда застраиваться, отдали. И нет этих рекреационных зон. Вот сейчас всё это мы будем расхлёбывать. Мы вместе с правительством, с Министерством строительства, все эти точечные застройки, поверьте мне, моя позиция будет одна. Я против точечных застроек. Туэ куарусёнэ, огъя куара сётон нуналэ, шаерысьтымы кар думаослэн выль ӧтчамъёссы быръемын луозы. Нош гурт поселениосысь кенешъёс выльдэмын луозы вуоно арын. Али соос ужзэс азьланьто. Коньдонзы бусьтыр ӧвӧл ке но, тупатъян лэсьтӥськонэн но выро. Тани шорын-юрин сюресъёсыз тупатонэ, урам сюресъёсыз тупатонэ кутӥм, улын-юрин но, Выль Мӧнняын но урамысь сюресъёсыз тупатонэ туж трос коньдон быгатӥм кутыны. Собере урамын, тани улын-юрин, уйин пеймытгес бере, ми быгатӥм лампочкаос тросгес туэ пуктыны. Удмуртиын анай капитал басьтыны 80 сюрсэтӥ сертификат сётӥзы. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз Россиысь Пенси фондлэн Удмурт Элькунъя ёзэтаз. Котырес лыдпусъем сертификатэз басьтыны шуд усиз Дэриысь Тереховъёслы. Александр но Татьяна Тереховъёс егит эмчиос. Бадӟым пизылы Дималы 2 арес ини, кык толэзь азьвыл Сергей пизы вордӥськиз. Озьы тупаз, анай капитал басьтыны сертификатсы шаерамы 80 сюрсэтӥ луиз. Сое сӥё-дано трос калыкен сётӥзы. Туж бадӟым тау тӥледлы, туж шумпотыса лыктӥм татчы, шумпотӥськом басьтыны та кужымдэс таӵе торжественной обстановкаен. Анай сертификат сяна егит семьялы кузьымъёс сётӥзы на. Али ми улӥськом квартираын, кык комнатаем, малпаськомы та сертификатэн басьтыны бадӟымгес квартира, оло, пуктыны корка. Пенси фондлэн Удмурт Элькунъя ёзэсэз котырес лыдпусъем котькуд сертификатэз нимысьтыз радъям сӥё-дано ужрадын сётыны тырше. Мы пытаемся популяризировать ту государственную помощь, которая даётся молодым семьям. Это не первый случай. Мы давали и тысячные, и 20-тысячные, и 25-тысячные, и 50-тысячные. И сегодня вот мы достигли уровня 80 тысяч граждан, которые получили сертификаты на материнский семейный капитал. Это нормально. Анай капитал Россиын сётӥськыны кутскиз 2007-тӥ арысен. Соку солэн быдӟалаез 250 сюрс манет вал. Сизьым ар ӵоже со кык поллы будӥз ини шуыны луоз. Туннэ солэн быдӟалаез 453 сюрс. Туэ гинэ кыкетӥ но солэсь тросгес пинал ваем 7 сюрс пала семьяос сертификат басьтӥзы ини. Тодады вайытом, анай капиталэз азьвыл кутыны лэземын вал улонэз умоятыны, нылпиез дышетонлы но анайлы пенсилы. Улон азинскемъя отчы куд-ог выльдӥськонъёс пыртонлэн кулэлыкез кылдӥз. Та дыре пенсиосъя фондлэн ёзъёсаз анай капиталлэсь 20 сюрс манетсэ басьтыны куриськонъёсты куто. Сыӵе луонлыксы вань сертификат басьтэм ваньмызлэн ик семьяослэн. Сое сётъяны кутскозы витетӥ пӧсьтолэзьысен. Пётр Пушкин, Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын улӥсьёс школаын но школа дырозь тодон-валан сётонэн герӟаськем юанъёссылы валэктонъёс басьтыны быгатозы. Туннэ шаерамы 10 часысен 13 часозь меӵак телефон герӟет ужалоз. Со радъяське «Единая Россия» валэктэ ӵектос быдэсъяськем улсын. Нылпи садэ путёвка басьтон, нылпи сад понна тыриськонлэн быдӟалаез, пиналъёсты школаын сюдон, ватсаса тодон-валан сётон. Та но мукет ужпумъёсъя вазиськыны луоз ӧнерчиослы. Юанъёслы валэктонъёс сётъялозы дышетонъя но наукая, тазалыкез утёнъя, спортъя но егитъёсын ужанъя министерствоос, ёросысь, ёрос администрациосысь ӧнерчиос. Жингыртоно 913-143 номеро телефонъя. Туннэ кунгожез утисьлэн нуналэз. Солы сӥзьыса элькунысь ёросъёсын но каръёсын трос ужрадъёс ортчылозы. Ижкарын пограничникъёсты сӥлы карозы ялан ужась тыл вӧзын. Собере праздник азьланьтӥськоз Горький нимо паркын. Арлы быдэ 28-тӥ куартолэзе Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын вож-вож луэ. Кунгож дорын служба нуэмъёс, кадетъёс фуражкаосынызы, беретъёсынызы скверез вожектыто. Элькунамы кунгож дорын служба нуэмъёс 50 сюрслэсь ятыр. Сыӵе дан сётӥськиз Удмуртиын улӥсьёслэсь котькыӵе секытъёс пыр потыны быгатӥсь, чидась, куасалскисьтэм луэмзэс лыдэ басьтыса. Вераны кулэ, кӧня ке ар ӵоже ини Россиысь кунгож ожгар кужымъёсы срочникъёсты уг басьто, но контракт амалэн служба нуись улосчиосмы но та дырлы ӧжыт ӧвӧл. Соос уен-нуналэн тыршо кунмылэн кунгож дураз. Можга ёросысь Вуж Какся школаысь музей 10 ар тырмемзэ пусъе. Та аръёс ӵоже пиналъёсын, дышетӥсьёсын но гуртысь калыкен ӵош узыр материал люкамын, трос пӧртэм исследовательской проектъёс гожтэмын. Туннэ музейын ужасьёс гуртоослэсь ӟечкыланъёссэс басьто но котькуд вуэм кунолы шумпотыса экскурсиос ортчытъяло. Вуж Какся школаысь музей паймытэ яркыт буёлъёсыныз. Ӝикыт одӥг радэ ошылэм удмурт вашкала дэремъёс. Ваньзы соос Вуж Какся но Чурай гуртысь люкамын. Вӧзазы ик куэм ӵушконъёс, вашкала корка пуш арбериос. Ваньбурлэн кузёез Татьяна Евдокимова. Ӵапак со 10 ар талэсь азьло музей ужен вырись кружок кылдытыны ӵектӥз. Малпанэз дышетӥсьёслы но тунсыко потӥз. Озьы школаын музей кылдӥз. Туннэ татын сюрслэсь трос пӧртэм экспонатъёс. Тужгес дуноосыз — вашкалаосыз. Туж тунсыко и кемагес возем материалъёсмы тани, мамонтлэн пиньыз, туж кемалась шедьтэмын ини со, историкмы шедьтэм ай сое, наконечник стрелы шуо, со шедьтэмын асьме могильникысь. Могильникмы туж кемалась ини, 19 века. Музейын нимысьтыз сэрег школалэн историезлы сӥземын. Пионеръёслэн костюмъёссы, барабанъёс, тетрадьёс, книгаос — ваньмыз чакласа, утялтыса возисько. Татын ик нырысетӥ дышетӥсьёс, школаез кылдытӥсьёс. Соос вӧзын дышетсконнилэн данъяськонэз, тодмо адямиос, умой дышетскисьёс. Нылпиосын яратӥсько ветлыны татчы. Классный часъёс Татьяна Васильевна ортчытъя, тематической классный часъёс. Ми доры ветеранъёс ветло, пенсионеръёс ветло. Туж ярато ветлыны, потому что татын интересный экспонатъёс вань. Вашкала арбериосын гинэ узыр ӧвӧл музей. Татын сюрслэсь трос исследовательской ужъёс люкамын. Ваньмыз пиналъёсын но дышетӥсьёсын лэсьтэмын. Тани, кылсярысь, кылемын на школаысь нырысетӥез эскерон уж. Со гурт тыметлы сӥземын. Али но пиналъёс бере уг кылё. Туэ бадӟым проект бордын ужазы. Ож вакытэ будэм нылпиос сярысь гожъязы. Ми ветлӥмы но юаськимы, кызьы война дыръя улӥзы нылпиос, но мар соос ужазы, мар каризы. Соос курадӟыса улӥзы, соос ужазы колхозын, туж улонзы вылэм секыт. Вуж Какся школаысь музейын ужасьёслэн азьланяз но трос малпанъёссы на. Музей интыяз уг сылы, котькуд нунал выль экспонатъёсын узырме. Соосты гуртоос кузьмало яке дышетскисьёс шедьтыса школае ваё. Куноослы татын шумпото, котькудӥзлы пичияк экскурсия ортчыто, школалэн, гуртлэн улонэныз тодмато. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝажы вылын выль бичет. Юлия Кузьмина Алнашысь «Крезьгуро тулкымъёс» книгаеныз тодматӥз. Отчы Алнаш ёросысь 20 пала крезьгурчиослэн кырӟанъёссы пыртэмын. Кырӟанъёсын ӵош бичетын крезьгурчиослэн улон сюресэнызы, биографиенызы тодматскыны луэ. Со сяна, элькунамы вӧлмем гуръёслэсь нотаоссэс шедьтыны. Книга узыр пуштросо пӧрмиз. Шаерлы сӥземын, яратонлы, бусы ужасьёслы, вань нылпиослы. Вячеслав Адаков, Светлана Попова, тани туж чебересь кырӟанъёс нылпиослы гожъяло. Мынам нылпиослы кырӟанъёс озьы ик пыремын. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.